Siamai, diolch yn fawr am y gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw y bymyd ar 20 o fis Chwefror 2025. Unman yn y fideo hwn, dwi'n mynd i rhagchwilio ynglyn â sut rydyn gallu ymwysefydlu yr meddalwedd ar gyfer yr golygu ac hefyd yr adolygu o'r ffeiliau. Unman yn y ffyfryddaidd o'r ffeil o'r LaTeX, neu'r LaTeX, LaTeX. Felly, y rheswm ar gyfer hwn yw, os ydych chi'n wedi gwylio ar y fideo o'r blaen, sef yr fideo unman yn yr chwarae rhestr neu gyfres o'r AI, neu AI, neu yr dealltwriaeth cyfredol, y rhif 9 fan yma. Felly, fan yma mae gyda ni yr fideo ynglyn â'r dealltwriaeth cyfredol sydd yn gallu rhosgrifo y testyn oddi wrth y llun i mewn yn y testyn digidol trwy'r defnyddio dealltwriaeth cyfredol gyda'r enw EGOT o EGR 2.dim HF oddi wrth Hugging Face. Felly, mae'n cymryd unman yn y fideo hwn lun fel yma oddi wrth yr cwiltground o'r enw yr ardd, ac wedyn fel allbaniad mae gyda ni yr destun fel yma, unman yn y ffordd digidol oddi wrth y llun, sef yr un destun. Nid yn hollol berffaith, mae gyda ni ychydig o'r nam unman yn y allbaniad, ond mae'n digon derbynadwy ac yn well nag y sefyllfa'r arferol pan rydyn yn defnyddio y meddalwedd ar gyfer yr darllen ac hefyd yr cydnabyddysrwydd o'r testyn arferol, sef yr meddalwedd o EGR. Felly dwi'n teimlo mae'r hwn yn well nag yr meddalwedd o EGR neu'r Optical Character Recognition Software neu'r meddalwedd cydnabyddiad symbolau optig neu'r gweledol, ond ynglyn â'r ffeiliau neu'r ffyfryddaidd o'r ffeiliau sydd yn cael ei allbynwyd oddi wrth y meddalwedd hon. Felly mae'r hwn unman yn y ffyfryddaidd o'r LaTeX. Felly ynglyn â'r ynganiad cywir o'r gair LaTeX, felly mae'n ei syllu LaTeX ac yn arferol y byddem ni'n yn ei ynganu fel LaTeX, ond ymddangos mae'r gair X fan yma yn dod oddi wrth y Groeg yr llythren ar gyfer yr sain ech. Felly, fe ddylem yr gair hwn yn cael ei ynganid fel LaTeX, ond yn arferol mae pobl yn ei ynganu fel LaTeX. Unman yn y fideo oddi wrth y cyfres AI neu AI neu dealltwriaeth cyfredol y rhif 9 rydyn yn defnyddio golygydd ar gyfer LaTeX oddi wrth y wefan fan yma gyda'r cyfariad quicklatex.com neu quicklatex.com. Ond os ydyn eisiau i llawrythio ac i ymwysefydlu rhyw fath o'r adolygydd ar gyfer yr ffeiliau i mewn yn y ffyfryddaidd o'r LaTeX yn lleol ar y cyfrifiadur, felly sut i wneud hynny? Felly, os ydyn eisiau i dysgu ynglyn ar LaTeX, felly mae'r wefan hwn yn hynod o defnyddiol gyda'r cyfeiriad o Learn LaTeX, gyda'r latex.org, learnlatex.org. Felly, dwi'n mynd i clicio ar cyswllt ar gyfer Saesneg fan yma, a wedyn dwi'n mynd i'r archwilio ar gyfer sut i ymwysefydlu y meddalwedd anghredol ar gyfer LaTeX neu LaTeX. Felly, fan yma mae gyda ni y cyswllt ar gyfer LaTeX Basics fan yma, a wedyn os rydyn yn torri i lawr i'r gwelod fan yma, ac wedyn nesaf. Felly fan yma mae gyda ni yr paragraff neu'r paraysgrif fan yma sydd yn dweud heddiw mae gyda ni dwi cyfundrefn tech neu tex heddiw gyda'r enw MiKTeX ac hefyd tex live. Felly dwi'n mynd i clicio ar yr un yma gyda'r enw MiKTeX fel hwn,
A wedyn, dwi'n mynd I clicio ar y cyswllt fan yma ar gyfer yr cyn erfyniadau fan yma y prerequisites. Felly ar gyfer prerequisites neu'r cyn erfyniadau ar gyfer Windows. Felly mae angen rhaid I ni I ddefnyddio Windows 11 neu Windows 10. Felly dyna ni I gyd ac mae'r gyda ni fan yma'r cyfundrefn o'r Windows 10. Felly mae'r hynny yn gyfarfod o'r erfyniadau. Felly dwi'n mynd I clicio ar cyswllt ar gyfer llawrytho ac wedyn dwi'n mynd I clicio ar yr cyswllt ar gyfer un fan yma, y botwm I llawrytho a wedyn I aros ar gyfer y llawrythiad. Ac nawr, ar ôl y 85 munud, mae'r llawrythiad wedi cwblhau, felly dwi'n mynd I double-clicio arno fe I wredig fel hwn. Felly fan yma mae gyda ni rhwngwyneb ar gyfer yr amodau defnyddiad ar gyfer y meddalwedd hon. Fan yma. Felly dwi'n mynd I clicio ar yr blwch gweriad I derbyn yr amodau a wedyn I clicio ar y botwm nesaf. Ac wedyn dwi'n mynd I dewis I mewnsefydlu y meddalwedd hon ar gyfer pawb ar yr cyfrifiadur hwn. Oherwydd weithiau pan rydyn yn mewnsefydlu y meddalwedd fel yr adwenydd, felly weithiau mae angen rhaid I ni I rhoi rhyw fath o'r caniatad ychwanegol. Oherwydd os nad ydym yn gwneud hynny, weithiau mae gyda ni rhyw fath o gwallau berthnasol i'r diffygrwydd o'r caniatâd ar gyfer yr meddalwedd. Dyma'r rheswm ar gyfer pam dwi'n dewis I mewnsefydlu ar gyfer y pawb sydd yn defnyddio y cyfrifiadur hwn. Wedyn dwi'n mynd I clicio ar y botwm nesaf a wedyn dwi'n mynd I derbyn y lleoliad fan yma ac wedyn clicio ar y botwm nesaf. Ac wedyn ar gyfer yr maentiolaeth o'r papur, dwi'n mynd I dewis yr un sydd yn A4 ac wedyn ar gyfer y diwylliad, os rydyn eisiau I mewnsefydlu y pecynnau sydd diffygiol neu diffygiedig yn rhedegol, felly dwi'n mynd I dewis I gofyn yn gyntaf yn ytrach nag I wneud hynny yn hunan symudol a wedyn dwi'n mynd I clicio ar y botwm nesaf fel hwn a wedyn clicio ar y botwm I dechrau fel hwn. A wedyn I achos ar gyfer y llawryddiadau o'r pecynnau ac wedyn y mewnsefydlu ohonyn nhw. Felly nawr, mae'r llawryddiadau o'r pecynnau ynghrydol wedi cyflawni. Nawr dwi'n mynd I pwyso ar y botwm nesaf I dechrau yr cyfrwaith ar gyfer ei mewnsefydliad. Felly roedd yr llawryddiadau o'r pecynnau yn cymryd o 85 munud. Ac wedyn dwi'n mynd I dewis yr blwch fan yma I wirio ar gyfer y diweddariadau. Nawr, drwy clicio ar y botwm nesaf. Felly nawr mae'n dweud yn rhywun wedi mewnsefydlu yn llwyddannus. Felly dwi'n mynd I clicio ar y botwm fan yma I cael y rhwngwyneb fan yma. Wedyn nawr, os rydyn dychwelyd i'r dudalen oddi wrth yr wefan learn LaTeX.org neu learnlatex.org yr gwers 2 fan yma. Felly fan yma rydyn wedi dilyn yr ffoddiant I mewnsefydlu MiKTeX. Wedyn fan yma, os rydyn edrych I mewn yn yr adran yma ynglyn â'r adolygyddion, felly mae'n dweud mae'r effeiliau LaTeX yn syml yr testunau yn adern fel maen nhw'n gallu cael ei adolygwyd gyda'r unrhyw adolygydd testun, ond serch hynny mae'n yn fwyaf cyfleus I fod gyda ni adolygydd sydd yn canlyniad I gweithio gyda LaTeX fel maen nhw'n cynnig yr adnodau fel yr pentyriad o'r ffeiliau. Felly, I mewn yn y para-ysgrif nesaf, mae'n dweud mae gyda ni adolygydd sylfaenol TeXworks eisoes wedi ei cynnwys I mewn yn MiKTeX ar Windows. Felly, dyma'r pregell I mewn yn
rhagwylwyr Windows neu'r Windows Explorer lle y maent y paginau ar gyfer MiKTeX wedi cael ei mewnsefydlwyd, ac wedyn os yn morffol I mewn yn pregall ar gyfer MiKTeX fan yma, a wedyn i'r bin fan yma, a wedyn I X64 fan yma, wedyn os yn torri neu yn ymdreglio I lawr i'r pecinau sydd yn dechrau gyda'r llythren T ar gyfer TeXworks, ychydig mwy yn isod fan yma hyd at y llythrennau T. Felly dyma'r TeXworks fan yma. Wedyn nawr, os yn clicio arno fe i'w dechrau. A dyna ni. Fan yma mae gyda ni yr meddalwedd sydd yn adolygydd sylfaenol ar gyfer LaTeX neu LaTeX. Ac wedyn, os rydyn dychwelyd i'r dudalen ar yr wefan o learnlatex.org, ac wedyn torci I lawr, ac wedyn I archwilio ar gyfer yr siamplau o'r cod ar gyfer yr LaTeX, enghraifft y un fan yma. Felly nawr, os rydyn yn copio yr un fan yma, ac wedyn i'w gludio mewn fan yma, fel hwn. Ac nawr, rydyn gallu clicio ar yr saeth i'r ddau fan yma'r gwerth i'w cypynteri codtadiad hwn I creu yr ffeil sef y PDF ffeil fel hwn. Ond yn gyntaf mae angen rhaid I ni I achub y ffeil ac dwi'n mynd I derbyn yr un fan yma gyda'r enw untitled neu'r heb teitl cyswllt nod 1.tex fel hwn. Ac wedyn mae'n rhaid I ni I achros ar gyfer y cypyntariad o'r destun, a dyna ni. Dyma'r ffeil PDF wedi ei cenedlaethwyd gyda'r meddalwedd hon, ac os rydyn nawr yn clicio ar yr dewisiad oddi wrth dewis-len ar y brig I adolygu neu golygu fel hwn, ac wedyn rydyn gallu taenu I mewn fel hwn, neu pwysio ar y botwmau control ac wedyn ychwaneg, neu rheol ac wedyn ychwaneg fel hwn, I taenu I fewn fel hwn. Ac wedyn, os rydyn eisiau I dewis y destun, ac wedyn i'w copio ac i'w gludo I mewn yn notepad enghraifft, rydyn gallu clicio ar y botwm fan yma gyda'r rhedegwr ar y ochr dde o brifglyd A fel hwn, ac wedyn rydyn gallu dewis destunau fel hwn, ac wedyn I dewis ar y dewisiad edit neu golygu oddi wrth yr dewis-len ar y brig, a wedyn I dewis I copio neu dyblygu neu I fel hwn, ac wedyn rydyn gallu dechrau y notepad neu'r gobechnodyn fan yma, ac wedyn clicio unwaith eto, ac wedyn I dewis i'w gludo mewn fel hwn. Felly dyna ni I gyd a gyfdar. Diolch yn fawr am eich gwylio. Peidiwch â chofio I danysgrifio ac I hoffi ac I gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch ansawdd yn iach a hwyl.